Endalaust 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 Var hún að verpa ekki þarna? Ég held það Ég held það Gif okkur ekki tífurinn Það er frábært Ef við syngjum hana? Já Nú skal syngjum hænsni Gagga endalaust Þau gefa okkur ekkin Svo öll í verðum hraust Egg, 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 egg Gagga gó, gagga gó Gagga gó, gagga gó Gagga gó, gagga gó Emma, hvað fáum við frá kúnni? Ég veit. Eitthvað sem að... Já. Verðum við... Sterk og... Stór! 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 Og stór! Heri, ég veit hvað það er. Hennar, já, byttu. Já, minnur. Það er hérna. Hvað fáum við frá lömbin? Hvað er tungið okkur? Það er svo mjúkt. Eitthvað sem er svona hlýtt á. Já. Og mjúkt. Svo mjúkt og hlýtt. Getur það kannski verið... Ullin? Já, maður sjá. Já, þetta er greinilega af henni, sko. Ull. Þessar litli. Já. Hennan. Já. Svo hvítt og fallegt. Þá getum við að prjóna þig. Já. Ullin. Ætlar þú að gefa mér það að jólum? Ég bara kann ekki að prjóna. Hvernig þið að prjóna? Kannt þú að prjóna? Ég nenni ekki. Eru þið nú? Og nú skal syngjum lömbi sem jarma sæt og blí þau gefa okkur ullina svo okkur verði hlý Hatti og refurinn eftir Mem Fox
Myndskreitt af Patricia Mullins. Hatti var stór svört hæna. Einn góða morgun leit hún upp og sagði Góð með almáttugur, ég get séð nef í rönnunum. Sjáuð þið nef í rönnunum? Gæsin sem stóð þarna hjá, hún sagði Jæja, það já, sagði hún. Og grísin brost út í annað þess að Njám, njám. Kindin, hún var að klóra sér. Hún sagði bara, Jæsó, hvæsó. Og hesturinn sem var að fá sér bita, hann sagði bara, svo hvað. Og kýrin sem var alltaf svo kát, hún sagði bara, Mú, hvað næst? Og Hatti sagði bara Hvað minn almáttugur? Ég get sér eitt nef og tvö augu rönnunum. Getið þið sér eitt nef og tvö augu í rönnunum? Gæsin sem stóð þarna hjá, hún sagði bara Ég menn einu. Og grísin sem var farin í svona moldarbað, sagði bara Njám, njám. Sagði grísin og kindin, hún sagði Jæsó. Og hesturinn Svo hvað? Og kýrin káta sagði Mú, hvað næst? Hatti sagði Hvað mann almáttugur? Ég get sér eitt nef, tvö augu og tvö eyru í rönnunum. Sjáuð þið eitt nef, tvö augu og tvö eyru í rönnunum? Gæsin, hún sagði það Bramen einu. Og grísin sagði Og kindin, hún sagði bara Jæsó. Og klárin, hann fór bara að leika sér og sagði Svo hvað? Og kýrin káta sem var að koma sér vel fyrir. Hún sagði bara Hvað næst? Hatti sagði Hvað minn almáttugur? Ég get séð eitt nef, tvö augu, tvö eyru og tvo þætur eyrununa. Sjáuð þið eitt nef, tvö augu, tvö eyru og tvo fætur í rununum? Gæsin grásaði. Mömmin! Og grísin sagði. Jám, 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 jám. Og klárin, hann sagði. Svo hvað? Og kindin, hún sagði bara Já, það var undan, ég sagði jæsó. Og kýrin sagði Mú, hvað næst? Og Hatti sagði Hvað, menn almáttugur? Ég get sér eitt nef, tvö augu, tvö eyru og tvö fætur og einn bók í rönninum. Getið þið séð eitt nef, tvö augu, tvö eyru, tvö fætur og einn bók í rönninum? Gæsin sagði. Jæmen, sagði gæsin grá.
Grísið sagði, já, já. Og kindin sagði, já, svo. Plárin sagði, svo hvað. Og kýrin káta sagði, mjö, hvað næst. Nei, mjö, hvað næst. Og Hatti sagði, Gvanin almáttúr, ég get séð eitt nef, tvö augu, tvö æru, tvö fætur, eitt bók og skott í rönnunum. Það er röðið! Og hún flaug upp í næsta tré. Nei, sagði gæsin. Förlögt, sagði grísin. Og kindin sagði, Mamma, heile. Og klárin sagði, hjálpi mér. Og kýrin sagði, svo hátt að refa hann að rætur og hljópi burtu. Og enginn sagði neitt lengi á eftir. Köttur út í mýri, setti bási stýri, úti er hænu refa ævindýri. Jó. Vilju vera með? Jó. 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 Og litla gula hænan sagði, jippi, jæ, mikið var ég heppin, ég fann hveiti fræ. Hver ætlar nú að planta fræinu hér? Ég segi réttiðu pönt sem vilja hjálpa mér. Ekki ég, sagði kisa. Ekki ég, sagði snati. Og ég nenni því ekki, sagði grísin lati. Mjö. Ef þið eru svona ofsælega löt og sein, þá geri ég það bara alveg ein, sagði litla gula hænan og fór. Jó. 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 Litla gula hænan sagði, jú, hú, hú, það er komið að því að slá hveiti nú. Hún fer að tala við alla sem hún sé og segir réttuðu pönt sem vilja hjálpa mér. Ekki ég, sagði kisa. Ekki ég, sagði snati. Og ég nenni því ekki, sagði grísin lati. Njá. Ef þið eru svona ofsalega löt og sein, þá geri ég það bara alveg ein, sagði litla gula hænan og fór. Jó! Litla gula hænan sagði næsta skref, það er að mala kornið sem ég hef. Svo að rúsi verði mjög eins og sér hver sér. Ég segi réttiðu pönt sem vilja hjálpa mér. Ekki ég, sagði kisa. Ekki ég, sagði snati. Og ég nenni því ekki, sagði grísin lati. Ekki gott. Ef þið eru svona ofsalega löt og sein, þá geri ég það bara alveg ein, sagði litla gula hænan og fór. Jó. Jó. Litla gula hænan sagði hveiti í skál, við skulum búa til brauð og það er lítið mál. Hver vil koma hér og blanda vatn og ger? Ég segi réttuðu pönt sem vilja hjálpa mér. Ekki ég, sagði kisa. Ekki ég, sagði snati. Og ég nenni því ekki, sagði grísin lati.
Ekki gott. Ef þið eru svona ofsalega löt og sein, þá gerir ég það bara alveg ein. Sagði litla gula hænan og fór. Jó! Jó. Litla gula hænan sagði þetta er flott, nú er brauðið til og það er heitt og gott. Svo nú segi ég við alla áður en ég fer, réttið upp hönn sem vilja borða með mér. Það er ég, sagði Kisa. Það er ég, sagði Snati. Ég vil líka. Það er grísinn og stóð ekki á gati. Láttu mig aðeins að hugsa. Er þetta samgjarn? Nei, hafðist mér ekki. Ég held að við skulum segja. Fyrst þið voru alltaf svona löt og sein, þá ætla ég bara að borða brauðið en ein. Já, sagði litla gula hænan og fór. Jó.